Madriaga. Shoutout po Maria and this. Shoutout po Ayara Zoe Rayos. Shoutout po Zara Lobo Muli from Angeles City. Shoutout po Jillian Rubio. Shoutout po Shane De Dios. Shoutout po Daisha Flores. Shoutout po Ashley Rosilada. Shoutout po Danel Macueda. Shoutout po Ayara Zoe Rayos. Shoutout po Steffi Gaile Laubinia. Shoutout po Eros. Shoutout po Lian Joyce Irigon Zarzata. Shoutout po kay Dane Blancillo. Shoutout po Janica Ronquillo. Shoutout po Aloha Cuyachon from Batangas. Shoutout po Saily Padilla Sai. Shoutout po Nicole Santillan. Shoutout po Geraldine Bidon. Shoutout po Chariz Enriquez. Shoutout po Amani Ravena. Shoutout po Janel Gonzalo. Shoutout po Kenny Salcedo from Kawiyan. Shoutout po Lindin Jean Niday Nasis. Shoutout po Andrea Aliso. Shoutout po Sara Barcita from Baras, Rizal. Shoutout po Althea Nicole. Shoutout po Zefiana Abinasa Hamyo. Shoutout po Amani Ravena. Shoutout po Norzandria Cabilio from Sharif Agwak. Shoutout po Rina May and Sinares Año Nuevo. Shoutout po Rian Betinol from Cebu City. Shoutout po Althea Akdauhan. Shoutout po Emeline Kagubog. Shoutout po Ina Villanueva. Shoutout po Christine Joy Santos from Panginay, Balagtas. Shoutout po Princess Canyabaw. Shoutout po Mary Servando. Shoutout po Silly Padilla Sai from San Pedro City, Laguna. Shoutout po Rainier Esikoff from Bulacan. Shoutout po Nazarene Gusto. Shoutout po Ria Rodlin Calderon from Tagaytay, Rizal. Shoutout po Ernea May Jurado. Shoutout po Batang Babae.